X-Blaze. La vie, c'est ça la vie. Nous le monde à nous aujourd'hui. On a souffert pour Yamo. Aujourd'hui quoi, on va rester là quoi. Ouais, aujourd'hui c'est nous qui sommes les enfants d'aujourd'hui quoi. On a souffert pour Yamo. Non, ça fout de ceux-là qui ne veut pas Waka. Yeah, ok yeah. Il s'agit du pays du 237. Non Yamo, la galère c'est notre métier, ouais. Le tableau notre outil préféré. Ouais, c'est moi. Le Toto 237 et la famille alors c'est mon ennemi. Oh. Comme tu peux constater, je ne joue pas man. Je joue pas avec mes nez. Toujours c'est la nourriture. Le travail c'est mon job. Le job là que je passe c'est pas n'importe quoi. Mais c'est la galère. Le bâtard c'est ça, nous on a cotisé les faits pour vendre pour avoir l'argent. Maintenant il est l'heure des Yamo.